þar síndu mátt sinn gegn nýliðum Leiknis sem byrjaði að hafa mótið vel. Stórveldið úr Vesturbænum byrjaði betur í raun Óskarbyrjun þegar Pálmi Rafn Pálmason skoraði fyrsta markið á 5. mínútu leiksins nú leitt. Leiknismenn áttu engin svör við frískum leikmannum KR sem höfðu öll völd á vellinum. Óskar Örn Hauksson skaut í stöngina í upphafi síðari hálfleiks og skömmu síðar var það Kjartan Henry Finnbogason sem mokaði boltanum yfir línuna eftir snarpa sókn 0-2 og fleiru urðu mörkin ekki í Breiðholtinu. KR með 14 stig í þriðja sæti, Leiknir með 8 stig í því sjöunda. Við spilum fínan leik og... Thank you.